auf dem C'était Feld. un bosseur, c'était un travailleur. Er hat gearbeitet, der ältere Lorsqu'on Sohn. lui donne son héritage, il reste. Und als man ihm sein Erbe gab, ist er Mais le fils geblieben. cadet, c'était un jouisseur. Aber der jüngste Sohn, der war jemand, der viel gefeiert Une hat. fois qu'il a eu, Als er sein Erbe Il bekommen est hat, parti. ist er sofort gegangen. et comme il ne connaissait pas la valeur de l'argent, Und wer das Wert des Geldes nicht il ne connaissait kannte, pas la valeur des choses, er kannte das il Wert les der a Dinge nicht, dissipés. hat er es ausgegeben. Des fois, tu veux que Dieu te bénisse directement. Manchmal willst du, dass der Herr dich sofort segnet. Et tu es étonné qu'il t'amène progressivement. Und du bist erstaunt, es passiert Schritt für C'est parce que Schritt. Dieu veut que tu apprennes la valeur des choses. Es ist, weil der Herr möchte, dass du die Werte Dieu der Dinge veut que tu kennenlernst. puisses garder ce qu'il te donne. Er will, dass du das bewahrst, was er dir Dieu gibt. veut qu'il t'apprendre l'économie. Gott will dir beibringen zu Dieu veut sparen. t'apprendre la gestion. Er will dir beibringen, besser Dinge zu Dieu n'est handeln. pas qu'un père, il est aussi un pédagogue Gott ist nicht nur ein Vater, er ist auch ein qui Pädagoge. t'enseigne comment avoir la bénédiction et garder la Er bénédiction. belehrt dich, wie du den Segen bekommst und wie du den Segen bewahrst. Et cet enfant n'était pas prêt à atteindre ce niveau de bénédiction. Und dieses Kind war nicht bereit, dieses Etat an Mais Segen il zu erreichen, ramassa. aber er hat es trotzdem Et il genommen dissipa und er hat alles ausgegeben dans la débauche. in der Unzucht. Il alla donner l'argent aux femmes Er ging und nahm das Geld und gab es den Frauen, afin de coucher avec elles. um mit ihnen zu schlafen. Tout le travail que son père a fait, Die ganze Arbeit, die sein Vater getan hatte, tout ce qu'il a fait pour lui, alles, was der Vater für ihn getan la seule hatte, chose que lui attendait, das Einzige, was er wartete, c'est avoir l'argent war es, Geld zu haben, pour donner aux femmes. um es den Frauen Un weiterzugeben. insensé, So sinnlos. loin du Père, Weit weg vom tu Vater. te retrouveras dans la débauche. Du wirst weit weg sein. Loin du Père, Weit vom tu te Vater. retrouveras dans la saleté. Wirst du dich im Dreck Loin du wiederfinden. Père, Weit weg vom tu te Vater. retrouveras esclave. Wirst du dich als Sklave J'aimerais wiederfinden. vous dire Ich ceci. möchte euch heute eins Lorsque tu sagen. t'éloignes de Dieu, Wenn du dich von Gott parce entfernst, que Dieu t'a béni, weil der Herr dich parce que gesegnet Dieu hat, t'a donné l'intelligence, weil der Herr dir eine Intelligenz parce que gegeben Dieu hat, t'a donné la beauté, weil der Herr dir eine parce Schönheit que Dieu gegeben t'a hat, élevé, weil der Herr dich erhoben tu vas hat, tout détruire. wirst du alles Tu vas zerstören. tout Du wirst détruire. alles Tu vas zerstören. tout Du wirst détruire. alles Il zerstören. n'y a de la vie qu'auprès du Père. Es gibt nur Leben in der Il Nähe n'y a des de la vie Vaters. qu'auprès du Es Père. gibt nur Leben in der Nähe des Toute Vaters. bénédiction loin du Père devient une malédiction. Jeder Segen außerhalb des Vaters wird zum Fluch. Toute élévation loin du Père devient une malédiction. Jede Erhebung weit weg vom Vater wird zum Fluch. Et il dissipe tous les biens. Und er hat alles ausgegeben, sein ganzes Et la Erbe. Bible nous dit ceci. Und die Bibel sagt uns Tout eins: d'un coup, la famine a commencé dans ce pays. plötzlich begann die Hungersnot in diesem Et Land. il se retrouve dans le besoin. Und er befindet sich in einem Bedürfnis. Et quand il se retrouve dans le besoin, Und als er diese Not lui hatte, qui est un fils de riche, ein Sohn eines reichen va Mannes, chercher le travail geht und sucht nach auprès Arbeit d'un étranger. bei einem Ausländer. Lui qui est juif Er selber war Jude. va chercher le travail Er geht und sucht nach auprès d'un Arbeit païen. bei einem Heiden. Le péché ne fait jamais monter. Die Sünde bringt dich niemals nach oben. Le péché fait toujours descendre. Die Sünde bringt dich immer nach unten. Personne ne monte en péchant. Niemand steigt, wenn er sündigt. On descend toujours en péchant. Man fällt nur, wenn man Chaque sündigt. fois que tu pécheras, Jedes Mal, wenn du sündigen tu ne wirst, monteras pas. du wirst niemals Mais tu hinaufsteigen, descendras. aber du willst immer Lui qui était le herabsteigen. fils dans la maison Er, der war ein Sohn est in einem devenu Haus. serviteur d'un païen. Er wurde Diener von einem Lui Heiden. qui avait tout Er, der alles a hatte, commencé à désirer manger la nourriture, les carouges des cochons. hatte Hunger danach, das Schweinefutter zu essen. En Israël, le cochon, c'est un animal impur. In Israel waren Schweine als On unrein ne mange angesehen. pas le cochon chez les Juifs. Man isst keine Schweine bei Mais den lui a Juden. commencé à désirer manger la nourriture des choses qu'on ne mange pas. Aber er wollte die Nahrung von etwas essen, das man normalerweise nicht isst als Jude. Il est devenu moins qu'un cochon. Er wurde weniger als ein Schwein. Lorsque tu vas loin de Dieu, Wenn du weit weg vom tu Herrn seras bist, moins qu'un cochon. dann wirst du weniger sein als ein Et le Schwein. cochon représente le païen. Und der Schwein symbolisiert den Car le Heide. païen, c'est un homme animal. Weil der Heide ist ein menschlicher, Lorsque ein tu es tierischer chrétien et Mensch. tu vas loin de Dieu, Wenn du ein Christ bist und dich von Gott tu seras entfernst, moins qu'un païen. bist du weniger als ein C'est Heide. pourquoi les chrétiens rétrogrades Deswegen die Christen, die sont zurückgehen, plus malheureux que les chrétiens, que les païens plutôt. sind unglücklicher als die Heiden. Un homme qui a connu Dieu Ein Mann, der Gott kannte et qui l'a abandonné und hat ihn verlassen, est plus malheureux ist noch qu'un unglücklicher païen qui n'a jamais connu Dieu. als ein Heide, der Gott Il a niemals kannte. commencé à désirer la nourriture des cochons. Er wollte, dass die Nahrung der Il Schweine est devenu essen. moins qu'un cochon. Er wurde weniger
als ein Schwein. Il est devenu un esclave. Er wurde ein Sklave. Le péché rend esclave. Die Sünde bringt dich dazu, ein Sklave zu Tu vas sein. dire, je vais commencer aujourd'hui Du wirst sagen, ich werde heute et je anfangen vais m'arrêter demain. und morgen aufhören. Mais le péché ne fonctionne pas comme Aber ça. so klappt es nicht mit der Lorsque Sünde. tu commences le péché, Wenn du mit der Sünde einmal le beginnst, but du péché, das Ziel der c'est Sünde faire de toi son ist esclave. aus dich einen Sklaven Que zu tu machen. commences, Dass du mais que tu anfängst, n'arrêtes aber jamais. niemals Que tu aufhörst. commences Dass du et que tu anfängst deviennes addict. und dass du davon Que tu süchtig commences wirst. Dass du et que tu deviennes anfängst un prisonnier. und dass du ein Que Gefangener tu davon commences wirst. Dass du et que tu anfängst n'arrives pas à t'arrêter. und dass du nie mehr schaffst aufzuhören. Détrompe-toi, mon frère. Détrompe-toi, mon frère. Betrüge dich nicht selbst. Toi qui dis, je vais Du essayer sagst, ich werde es et puis je vais versuchen m'arrêter. und dann werde ich Qui te aufhören. dit que tu sauras t'arrêter? Wer sagt dir, du wirst es Ceux schaffen qui sont aufzuhören? aujourd'hui des drogués Die heute ont drogensüchtig commencé sind. par une petite piqûre. Und Mama 1 angefangen mit einer Aujourd'hui, kleinen ils ne peuvent Spritze. pas dormir sans la drogue. Und heute können sie ohne Drogen nicht Ceux mehr qui ont schlafen. commencé Die angefangen avec haben l'alcool comme une blague, mit dem Alkohol wie ein aujourd'hui ils Spaß. perdent tout leur argent dans Heute l'alcool. verlieren sie all ihr Geld im Ceux qui sont Alkohol. aujourd'hui des prostituées Die heute Prostituierte ont sind, commencé seulement un jour haben eines Tages mal donner son angefangen, corps pour un peu d'argent. ihr Körper zu geben Mais für ein bisschen aujourd'hui, Geld. elles sont dans des vitrines, Aber heute sind wir sie in Vitrinen. exposées comme des poupées. Sie werden veranschaulicht wie Fais Puppen. attention. Pass Ce auf. péché que tu as Die commencé Sünde, mit der du begonnen va te hast, rendre prisonnier. sie wird dich zum Gefangenen